nukui mangkana filsibrisi kokborok formation eba kokborok language maman salpa laijak tongo killa bagma constitution oro hom dodom tai resap mong tai mosamung bai khlai broi sela joto o jaga banner card rotui lai palaijak tongo tini kokborok language sal rajyo sarkar bai sikriti rijak mani tai marman salno palailai tongo o jaga kabang kok sai borok naithok khlai tai cultural dress ro sumoi kabang ma borok oro himbotok himoi tini pitra eba oro school mado kuthum lainani phaijak oro kabangma white tape tai tipramot tai kabangma bodolni tai killa constitution eba killa bagma constitution andaro khlaijak kabangma white tape ro phaijak tini kokborok dekhno palaina bagai nugui mangkhana noro kabangma banner tai card ro tuijak white tape ro tabo phai sok baikya o mato tini kokborok language mamane salno palaina bagai phai sok baijak kabangma lukurok nukhona cultural janja dress ro sumai akoi kabangma phailaijak belai naithok phaijak sini madam nong haine hai singna musugu je chini bo khatungma reli sing chini kokborok je belai khatungma ni sal ba yasak bagma sal no rutharei chini bo je reli khaijagai tongmani aboro mutei nanglu korok no tam kok kasar musugu sai belai khe khaksang Kini kokborok mamane sal palai layu. Bisi keluk jak tongmani. 1979. Brisi brui engai thangkha. 19 January. Nang sani musugo. Ani sak ani bum asa jama. Obanu san musugo. Tini na. Sini borok. Ani assignment ni sal 19. Sak ni mane kokno. 79. 19 January. Tini bai brisi. Kabang borok. Bising kha ge asak bisik keluk jak ani sagwa antini kokborok kokmani kokna masine bagui bahai kha sung sikha sini prasa thansa sini maharaja sung buthu khai si o kok keluk jak ro 1979 hani bangai sung 19 January go sarani musu je sung Delhi ebong Rajya Sarkar state government kusung pri amani kokno sung ini abone bawa ceng tini tongkumani sal tini khadumani tini tongkumani sal ini abone bangun ini sini social media ni tiga yang cara belai ke Tripura hasten